Ini, Nom. Apa ini, Nom? Kalisari apa Bahali, Nom? Kalisari. Kalisari, Nom. Yang mana, Nom? Yang magernya. Neketnya, Nom? Bahali. Bahali. Laonan buka labâng. Buka labâng laonan. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.